Hi everyone, welcome to the Together Tribe. Tribe. So it's me Sukhmani, and I'm Neha. in today's video we're going to be watching Attack on Titan season 1 episode 8. Eight. And it's been quite a few days since we saw like the last episode, so we're kind of like we need a little refresher in our memory, and we are like excited to see what is going to happen. What do you remember last? I remember when Mikasa backstory was going on. Yeah, That that was was the episode 6. six. Yeah, and then we saw like Mikasa give up a little, and then she was then again she like killed the tried to kill the Titan. She's like, why am I not like giving up? Oh yes, I got to know. Now I remember we saw a new Titan Who killed the other who Titan? killed the other Titan, and I remember I made an assumption that he feels like Eren. Yeah. So we are here so Yes. far. This is what she remembers right now. Like this is my second time watching, so I do remember like the first season mostly, but it's been a few years, so I don't know like I don't remember most of the details. So And being the first time anime watcher, I remember it. I'm so happy. yeah. So also the fact that we are like it's been quite a few days and we're like excited. We never like discuss any other show we're watching outside of like while watching the show. And we've done this, like Mhm. we're like, oh, we need to watch the Watch next it, episode. yes. Yes. So without any further ado, let's start this episode. 850年、再び姿を現した超大型巨人によって壁が破られ、人類はまたも巨人の侵攻を許した。エレンの巨人、何としてでもいけ！詰められたミカサの前に現れたのは、巨人を襲う謎の巨人だ。सारे एपिसोड्स में कोई ना कोई ま नाम だいけるぞ。刃も全部出した。やっぱり生きたまま食われることだけは避けたいんだ。そんな。アルミン、あるに。ここに置いていったりはしない。 This was like the ending of last episode. 巨人が大勢いるところを人一人がかえて飛び回るなんて。行くぞ。友達を死なせてしまう。聞いてくれ。提案があるんだ。提案？やるのは二人だ。だから二人が決めてくれ。無茶だと思うけど、あの巨人を利用できないかな。あの巨人を？あいつは巨人を襲う。僕たちに興味を示さない。だからあいつをうまく補給所まで誘導できないかと思って。あいつが他の巨人を倒してくれればみんな助かるかもしれない。誘導ってお前、あれをどう誘導するつもりだ。あいつは多分本能で戦ってる。あいつの周りの巨人を逃がさところに倒しているんだ。そうすればあいつは新たな巨人を求めて移動する。自然と本部の方に向かっていくはずだ。見込みだけでそんな危険な真似ができるか。でもうまくいけば本部を襲ってる巨人たちを一網打尽にできる。 Key like that. Crazy. Crazy idea. Crazy ideas. I know. You Okay. never know, Like if that new Titan. will help or not. Exactly. It's like they don't know anything about And Armin that. is giving crazy ideas.
But like they don't have any other option anyway. Exactly. ये कहाँ पे तक पहुँच गए हैं लोग? ね。しれないやってみる価値はありそう This guy Con- is always like furious anxiety में आया होता है बेचारा. 可能性にかけた方がいい he's like アルミンの提案を受ける dumb. 巨人と一緒に巨人と戦うってことかそういうこと失敗したら笑い物だなでも成功したらみんなが助かる覚悟を決めよう分かった分かったよ She's like Do it. do it. Yeah. 俺に資格があるのか Jean, John, 責任がある something. 立場になる資格が Oh. Okay. What happened? He was watching. He's like, I use the deaths of other, like, he's leading right now, all the people who are like left over. So he's like, I use the death of my other comrades to take everybody. But it's like he cannot save everybody. So it's like a little bit guilty conscious about survivor's guilt. 巨人が少しでもあそこに集中してる今がチャンスなんだ今だ今のうちに本部に捕まえマジかないどのみちガスがなくなれば終わりだ全員で捕まえ Okay. तो इसको मार के नहीं आते थे The new titan. न्यू टाइटन. Oh. ありがとうちゃんとおかげで逃げ切れた This is the guy who was like, I want to stay in the Indian military. But he's like the best with the maneuver there. So this is the place where there is like the supplies and all, but it's overrun by the titans. たどり着いた कौन गया? 仲間の死を利用して And now he's like, 俺の合図で死んだお前らは補給の班だよな 妖精ちゃんこいつらだ俺たちを見捨てやがったのはテレビ映画のせいで余計に人が死んでんだぞ補給所に巨人が入ってきたのどうしようもなかったのそれをなんとかすんのがお前らの仕事だろうがそうしまった Okay. 人が集中しすぎた just imagine! सुबह तो से उठो थे हमें कोई Oh God. Crazy. हाँ पागल है. Titans are like mindless. I know. 味方はどこ行ったんだどっくりが好きなして She's been eaten. Yeah. これが現実ってもんだろうな俺は普通に考えれば簡単にわかる Oh こんな God. でけえやつには勝てねえってことくらい कैसे देख रहे हैं? Hmm. Okay. 何 दो इकट्ठे.
ミカサ。ねえ、もうこれだ。やったぞ。ギリギリついた。お前生きてんじゃねえか。やったぞアルミ。お前の作戦は成功だ。みんな。Earlier he was like, नहीं होएगा नहीं होएगा. しかも俺たちには興味を示さない。あいつをうまいこと利用できれば俺たちはここから脱出できる。巨人を利用する。巨人に助けてもらうだろう。そんな夢みたいな話。夢じゃない。貴公子でも何でも構わない。ここであの巨人により長く暴れてもらう。 Wow. それが現実的に私たちが सारे आ 生 गए き残るための最善策。 I guess it's blown onto the fans to make them spit. Like a small turbine or something. So this is like how it works. Now this is the proportion. Human. Ball 60 implied. 50 meter, colossal titan. Mm. 60 meter. Mm. 15 meter is like ਜੋ ਵੈਸੇ ਟਾਈਟਨ ਆਂਦੇ ਆ ਆਪਾਂ ਮਤਲਬ ਹੋਰ ਜਿਹੜੇ ਸਮਾਲ ਵਾਲੇ ਦਿਖਦੇ ਆ ਤੇ ਹਿਊਮਨ ਦਾ ਸਾਈਜ਼ ਦੇਖਿਓ ਉਸ ਨੀਚੇ ਹਾਰਸ ਦੇ ਨਾਲ ਤਾਂ ਪ੍ਰੋਪੋਰਸ਼ਨ ਡਿਫਰੈਂਸ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਿੰਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਰਹਿ ਸਕਦੇ ਕਿਸੇ ਵੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੋਂ ਤਾਂ ਹੀ ਇੰਨੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਲੋਕੀ ਹੋਪਲੈਸ ਤੇ ਹੋਏ ਉਹ ਬੰਦੇ ਨੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਗੋਲੀ ਮਾਰ ਲਈ ਸੀ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਆਪਾਂ ਦੇਖਿਆ ਸੀਗਾ大臣だ。あの巨人は波の巨人より強い。 स्टीम क्यों नहीं कर रहे派手に暴れているうちはこの建物は潰されないだろう。お前ら、あの巨人についてどこまで知ってるんだ？助かってからでいいだろ、そんなことは。そうなんだ。まずは助かってからだ。あったぞ。憲兵団管轄の下だ。誇りをかぶっていやがるが。弾は本当に散弾でいいのか。そもそもこの鉄砲は巨人相手に役に立つのか。ないよりはずっとマシだと思う。補給室を占拠している3、4メートル級が7体のままならこの程度の火力でも同時に視覚を奪うことは不可能じゃない。まずリフトを使って中央の天井から大勢の人間を投下。そして Now they're planning to take over the supply. 同時に発砲、視覚を奪う。そして次の瞬間に全てが決まる。天井に隠れていた7人が発砲のタイミングに合わせて巨人の急所に切りかかる。つまりこの作戦では1回のみの攻撃に全てを全員の命をかけることになる。7人が7体の巨人を一撃で同時に仕留めるための作戦なんだ。運動能力的に最も成功率が高そうな7人にやってもらうけど全員の命を背負わせてしまってそうごめん。問題ないね。誰がやっても失敗すれば全員死ぬ。リスクは同じだ。でも僕なんかの案が本当にこれが最善策なんだろうか。これで行くしかない。時間もないしもうこれ以上の案は出ないよ。あとは全力を尽くすだけだ。大丈夫。自信を持って。アルミンは正解を導く力がある。私もエレンもその力に命を救われた。そんなことがいつ。リフトの用意ができたぞ。鉄砲だ。全て装填した。自覚がないだけ。後で話そう。ケイタよ、大機動装置もなしで巨人を仕留めきれるか。いけるさ。相手は3、4メートル級だ。的になる急所は狙いやすい。ああ、大きさにかかわらず頭から下うなじにかけての縦1メートル、横10センチ。もしくはこいつを奴らのケツにぶち込む。弱点はこの2つのみ。知らなかった。そんな手があったのか。私
前の最後の言葉になるかもしれない。 Yeah, I hope these titans are going into the gas chamber. 大丈夫。数は増えてない。 Concentrated group of humans वालों वैसे ही आ 作戦を जाते 続 हैं. 行する。 Okay. 落ち着け。十分に引きつけるんだ。 9, 9, 10. Intense mode पे रहो. Hold. 不利な戦闘は避けるんだ。一人も死なせたくないのだな。この一撃で決めるんだ。 Oh. 待て。よい。撃て Okay. 1. Good, good, good. 1 gone. 2 gone. 3. 3, 4. Okay. 後ろから一つ失礼しました。さっさと来いだ。急げエンMikasa. And Annie. मर गए सारे? 怪我はない。ならすぐに立つ。すまねえな。どうも。おいおい。危なかったな、兄。怪我をしなくてよかったぜ、本当に。全体仕留めたぞ。 और वाली कुछ बोल रहा है 補給 वाली 作業に移 इग्नोर. 動してくれ。よし、これで助かる。 Finally now they can go back. They're not even like actual swap people क्योंकि हजे इन्होंने वो नहीं मिले ना केड़े मिलिट्री से जाना. 弱い人の気持ちがよく理解できる。それでいて、現状を正しく認識することに長けているから、今何をすべきか明確にわかるだろう。ジャンの指示は正しかった。だから僕は飛び出し、こうして生きている。準備はできたか？脱出だ！一斉に入れるぞ！壁の上に登れ！本体と合流だ！ミカサ。早く逃げないと。 देखा नहीं देंगे. あの巨人。 Titan. 重い。体を再生できないのか。どうにかしてあの巨人の謎を解明できれば、この絶望的な現状を打破するきっかけになるかもしれないと思った。 उसने खाया सब. 同感だ。あのまま食い尽くされちゃ何もわからずじまい。あの巨人にこびりついてる奴ら俺たちで排除して、とりあえずは延命させよう。正気かないな。やっとこの窮地が脱出できんだぞ。例えば、あの巨人が味方になる可能性があるとしたら、どんな大砲よりも強力な武器になると思わない。味方だと本気で言ってんのか？あいつはマスを食った飛行士の。ये क्या रहे? बहुत है नहीं.
He's not able to regenerate like the other titans. He's dead? さすがに力尽きたみたいだな。もういいだろう。面だぞ。あんな化け物が味方なわけねえ。巨人は巨人なんだ。なんだよ一体。Okay. What? Aaron? Aaron. Aaron? क्या क्या? इसके पैर कैसे आ गए वापस? हाथ भी वापस आ गए. गलती से कॉल हो गया. हार्ट बीट सुन रही है, चल रही है. That's why इसका नाम still can hear the heartbeat. I can hear a heartbeat. Now Mikasa is there. But why is he not alive? He's alive, but he's like unconscious. पैर. Armin is like, what is happening? Everyone is like, what is 接続された happening? はず。腕と足がある。エレンはあの時巨人に飲み込まれた。あの時。These guys must be thinking, これを what is happening? うん。やったってことか。 Why? What? Why? Why? How? How? So many questions. What? How? How his limbs are back? Yeah. Why? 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 I don't know. I should be happy or like Confused. Confused, definitely. Yeah. But yes, I'm happy because my guess is right that It's Eren. Eren is the Titan. Yeah. Yeah. One guess right. One guess right. Score one. If it's Eren, obviously it's Eren, but then he have to tell a lot of things. How Why he became the Titan. why he became how he became the Titan first, and then why and how come his limbs are back. I don't know. We don't know so far. I don't know so far. So what do you think will happen like in the next future episodes? Now, if Eren is back like this, If he is a Titan if now. he is a Titan, he has become a Titan and Yeah. he is now back as a human. So he knows the hack of a Titan now. Hack of a Titan. He knows how to kill them. How to kill them. Maybe he can become like an ally and To then they can Titans. to the humans. Yeah. But now he's a human only, so he will play from their side. He can tell lot many secrets about Titan because But definitely. does he know anything? That's the question. Because he didn't know earlier that he had like this Titan ability. Like nobody knew. They don't know anything about the Titans other than the fact that you can just kill them from cutting out a piece behind the neck. Yeah. We don't know what they don't know yet. I know. It's getting interesting. Very. Every episode is like something new comes up. It's like you don't get your answers, but you get more questions. More questions too. We hope we're able to watch the next episode soon. Soon. Yes. When without any breaks. Yes. Yes. It's been. I feel like
almost a week Week since we last saw the episode. And to remember like the storyline and everything, you have to like keep watching it regularly. So you guys are but going to see it after a week probably. Yes. So that is all for this video. Make sure to like and subscribe. And we'll see you in the next video. Episode 9 coming soon. Okay. Okay. Bye.